Satu Sentimentu é un herói afrikanu Sa ta xinti na peli nos tudu. Ora viva! Nhos ser benvindu a es kanal. Nha nomi é Anilton Levy. Es vídeo ta ser gravadu en diretu. Bo ki ka ta kunpanha diretu, bu pode entra i odja ti fin. Nu ta fala kuzas interesanti i Anilton Levy responde. Senpri pesoas ta faze pergunta i eu respondo. Vamos lá ver quem vai ser os primeiros a entrar aqui no canal. É nóis! Olá, olá, olá. Tem um cena de sininho. Música check. Olá, olá, olá. Ora, viva. Ora, viva pessoal. Assim, batendo ainda as pergunta. Aquele sim, Anilton Levy responde. Para quem que gosta de fazer pergunta, tem ali a oportunidade de fazer pergunta. Alguma curiosidade que nos quer saber, nós entra logo, deixa gosto, assim, né? Chama, bata, cumprimenta. É mori, Giovanilson, tudo bom? Euclides, olá. Dilma, Sof Oliveira, você ali hoje vou vencer, menina. Dr. Gamer, é mori, tudo fixe? Kiara, olá Kiara. Dr. Gamer, pamodi tranka full. Tudo fixe, pessoal. Nhos ser bem-vindo, nhos fazer nhos pergunta. A mim corta hoje lição com vidro. Tenho problema na dedo, eu. Doente com dedo. Doente com dedo. Ai, vida. Então, pessoal, vem para mais um live descontraído. Ali, assim, eles batem, tem outras perguntas, ok? Ali, assim, Anilton Oliveira responde. Curiosidade que nós temos, então responde em direto, tá bom? Então, nós faz pergunta. Xangode ali. Gerson Andrade, super boa, boa. Doutor Game, a boa Sporting, não, Omega Sporting, precisa para uma casa ali para de verde. Eu moro em cima rapaz, não fazer vídeo, não tem um quarto de verde para modo, às vezes não pode usar aquela funcionalidade de trafundo, até poucas vezes não estou a usar e quem sabe no futuro ninguém aproveita esse cor verde que tem na quarto para fazer umas edições super fixe. Obrigado pela pergunta, já? Rubem, tudo bom? Salve, Catarina. Tinha que Rubem Taru fala lá. Então, pessoal, eu deixei as perguntas, tá? Eu bato para pergunta, se faz favor. Quem quiser, faz pergunta. Quem também quer contribuir com o superchat, não sabe, ele tem um cifrão, basta nos contribuir com aquele que nós crê, nós está contribuir para o canal, ok? Nós está aberto para receber. Qualquer apoio é bem-vindo. Pa que fadiga? Mobile fla, boy, que time de futebol na Portugal? A mim, acho que é Porto, Porto. Nunca muito de seguir futebol, mas não tenho mais afinidade para Porto. Leinira, boa noite, Leinira. Chiara, saudade com bom Sancha, Ponta Gato. Oh, não, Ponta Gato se elimina. Como Sancha com Ponta Gato. Já começa a fazer o. Como que tá falando? Por Alcatron. Alcatron, não, creio. Acho que não sei longe do Alcatron. Alcatron, já? Não. Paralelo Pípiro. E. Calceto, calceto. Já, começa por calceto. Doutor, quem é o melhor youtuber de Cabo Verde? Melhor youtuber de Cabo Verde, nunca sei flow. Não gostava de show de Carlos Andrade quando estava mais ativo, mas nesse momento é que está tão ativo. E melhor, nunca sei, ainda fica sujeito de fala aquilo lá. Lá, lá, lá. Chiara, aquele que trono. É, é calceto, mina. Está fazendo calcetamento de rua ali na zona, ok? Doutor faz sem pressa, então. Sem pressa, então. Ou não, sem pressa, já. Cabeça fadiga. Ya pessoal, então, nhos faze pergunta, xon é ken ki ta faze más pergunta li sin. Ah, ya vaz, e assunto de hoje é fazer pergunta. Nhos ta faze pergunta, curiosidade ki nhos kre sabe a volta de mi, N ta responde, ok? Kel é un fórmula di pessoas ki ta sigi-m konxe más ken é ki é mi. Ok? Nhos pode faze kualker tipu di pergunta, N ta responde. Tá bom? Jacinto, tudo bom? Borges, boa tarde. Modi ki Tarrafal sta? Tarrafal sta fixe. Sol dja começa ta cai. Sa ta faze pôr do sol atrás lá. Sta fixe. Calor ki sta es dia li sta calor, mas ali nu tem praia di mar, ok? Nhos ki sta lá nhos ben. Ah, doutor, canal kel sempre sta djobe nha canal lá. Ok, N ta ben djobe bu canal. Ah, Lenira, fladu perde minina lá di Safendi. É verdade? Ya, ah, página Safendi tudu hora ah, faze es divulgason li, N ta kunfia nes página li. Nton, N ta akredita ma sin, minina sa dizapare. Pessoal, N resebe un chamada por isso ki korta. Ok? Doutor fla sa ta pensa vive na Stadu Unidus. Ken? Bo ki sa ta pensa ba vive la Stadus Unidus? Ou modi? Ou si mi sa ta pensa vive na Stadus Unidus? Se mi, inda nau. Pessoal, vídeo li ka ta ser longo, então por isso nhos ba ta faze questões, ka simé nhos faze nhos pergunta. A mi não, mi ka ten ideia ainda de vive na Estados Unidos. Conxe sim, pode bai lá faze féria, agora vive lá. Xepá. Sei lá, sei lá, a gente poderia se dar bem. Quando bu sa pensa ben PT Ya Vax PT si N ka bai es anu próximo anu tanbe N ta torna volta ok. Ailton, ser ben-vindu a es kanal. Ya, sa fendi tudu ora un pájina ki N ta kunfia nel faze es divulgason. Nton tudu indika ki sin. Y ate es mumentu nu ka ten konfirmason si el foi enkontradu o nau, ka simé? N ta dizeja ki el ta ser enkontradu más brevi pusível. Bora lá, bora lá, bora lá. Fazer as perguntas pessoais. Na 10 minutu di live N ta termina live, ok? Es live li ta ben ten 10 minutu di durason, ka sta ben? Nton nhos aproveita nhos faze pergunta gosi, ka bon? Vamos lá, vamos lá que eu respondo as questões. E bo ki sa ta entra gosi li, dexa gostu e tanbe akompanha ki bu ta atxa interesanti. Camilo fla, modi ki tempu sta pra lá na Cabo Verde? Tempu na Cabo Verde sta sol, ora ki é sol, sa ta faze txeu kalor di noiti. Sa percebe? É, época de verão já chega para ali, então já sei cozer mais. Vai, uh, já vá. Se bu tem algum projeto na mente para nós, projeto sempre interessante, entende sim, por acaso. E tudo nesse tempo está a ser uh, divulgado ali, ok? Não se pode ficar até guarda. Emanuel Tavares, nton, é modi? Tudu dretu? Dotor Game fla mo é ser midjor jornalista eu youtuber di Cabo Verde. Mo é ser midjor, bu sa fla ma mi é midjor jornalista e youtuber di Cabo Verde? No mo, dexa disso mo. Longe disso mo, credo. E na sta longe di txiga kel patamar la. Ma prontu, N ta kridita ma ku trabadju, ku evolusons y didikasons di prujetu, N ta krixi senpri. Ku nhos apoiu, N ta krixi kada vez mas, o no? N ta agradese nhos tudu ki ta kontribui ku es kanal. Y na live tanbe nhos pode kontribui ku un valor simboliku na simbulu ki ta parse, u super chat la sin, nhos pode klika y nhos kadastra, nhos ta djuda ku un euro, dos euro, kantu ki nhos puder, ok? Nhos sta senpri ben-vindu. É, só dja ben logo que hoje ka ten num euro. Sabe, se hoje partes ka sta ta apoia, ok? Ma tranquilo, tranquilo. Ta, ta, pa mi é prazer ter nhos di kel outro lado la ta acompanha também, ya? Jacinta, Tita ka da splikason pamodi ki el perde. Se da splikason N ka sabe. Pesoal, sin Anilton devia responde ou un kuza más pesoal, ma pronto. Uh, sobre kel tema la, N ta fla nhos, sa ta rikorda un, un vídeo di un di un irmon, supostu irmon di ta fala mal di Tita, mi N ta atxa injustu ki sa ta kontise kela, N ta atxa mesmu fatela. Nu ka sabe motivu di minina pamodi ke ke tive tempu a uza ki. Uh, N ta kridita ma el ten si motivu di faze isu i muitas das vezes nu ten ki sabe kuzê ki sta pasa ku el antis di julga, pamodi nu sta na un fazi ki jovens sta ta kai txeu na dipreson, sa persebe? Jovens sta ta kai txeu na dipreson, nu sta ta odja joven ta suisida pamodi uh, se pa ka sta ta odja motivu di vive más, sta kansadu. Nton, N atxa ma nu debe da más uh, di nos i iziji ménus dos otus. I, i kuzê ki N ta fla ku kel-la é pamodi pesoas ki sta sta no ladu alvês ta, su, ta sufri, nu ka ta sabe motivu. I, i sen sabe nu ta, nu ta kaba pa kria un prekonseitu i julga pesoas. Nton, kel-la é muitas das vezes eradu, ok? N ta atxa ma ma pesoa ki sta ta pasa pa isu debe dadu suporti pa, pa supera i non pa nu ponta-l dedu pa e diprimi kada vez más i e fika más izuladu. Bu sta persebe? N ta atxa injustu ki kel se supostu irmon faze. N ka ten kontaktu ku el, N ka txiga di fala ku el, nton mi tanbe N ka kre ben li julga se konportamentu, mas na primeru perspetiva N ta atxa ma ka foi kuretu, ka simé. Nu sta ta vive num mundu sin di era di smartphone, di youtube, di facebook, di mídia, redes sosiais no geral, tudu kuzas gosi ki é pesoais, problemas familiares nu sta ta traze pa pa públiku, ka simé? Nton N ta atxa kel-la, sei la, N ka ta atxa agradável. Uh, Ailton fla, praia sta fudidu, N ten ki ba djobe vistu pamodi asi ka ta da. Pessoal, nu ka pode perde speransa di nos terra, nu ka pode perde speransa di nos sidadi. Nu ten ki kontribui pa, pa, pa torna kada vez más un sidadi di morabeza, ka simé, e, e, e aspira pessoas konfiansa di vive seguru. Sa ntende? Pamodi gosi kualker dezaparesimentu ki ten, uh, nu sa ta asosial a a kuzas negativu, ka simé, ô a sikuestru, a suisídiu, ô sei lá. Ma prontu, nu, nu, nu debe, nu debe, nu debe toma isu ku un otu perspetiva i, i, i tenta minimiza kel medu ki sta ta kontise na sosiedadi, ok? Urban, pamodi ku kumesa faze vídiu ta partilha sénas? Pamodi ku kumesa faze vídiu ta partilha sénas? Urban, Urban, N ka intende kuzê ku faze, N ka intende kuzê ku pergunta li sin. Dotor, sin nou, abo ten más di 1000 algen na kanal. Ya, más di 1000 ya. N ka sabe si númerus ta justifika kualidadi ô kual é, ma N ta kridita ma pesoas ki sta li des ladu ta suporta é pesoas ki gosta di nha trabadju i, i kada vez más nu ta ta krexe. I, i N ta kre pa djuntu ku númeru ki sta ta krexe, krexe tanbe es, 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 es kanal i es kredibilidadi, es konfiansa i kualidadi i ki kada vez más ser un meiu di divulgasons i partilhas Ka simé ki nos tudu ta sai ta ganha. Pessoal, nu fla 10 minutu, dja nu sta ta ben txiga 15 minutu, ma N ta dexa bai pamodi ten más perguntas li pa N responde. DJ Rube Runelton, qual é, mano? Tudo tranquilo, jovem? Então txiga, ser bem-vindo, nha mano. Oliveira fla, Tita ka splika inda nada, não. Uh, Azevedo, é modi, mano? Tudo fixe? Seja bem-vindo à live, yo. Doutor fla, faze vlog. Esse não fla pamodi bu ka ta faze. Vlog N pode faze. N ten um vlog ki N faze na, na ilha de Sal. Já tem uns 4 anos, ok? Ou 3 anos. Antes de N ser youtuber, ok? Então tinha aquela ideia, N fazer vlog, mas N ka edital. Me txeu preguiçoso, não tem aquele problema lá comigo. Então, por isso que ainda ka sta no ar. Mas um dia desse, quem sabe? Vaz fla, Ya, dona la dal mal fala. Sofis, Minis, nhos ka odja un supostu irma di Santa na net modi ki ta koba-l? Otu filmi, Cabo Verde sta xeiu filmi, pessoal. Gosta di, ali, nton é pessoas ta ta interagi na, na internet, ta faze kes kuza la. Nton ma Cabo Verde ten txeu atoris ki si didika a, a teatru, a sinema, a, ta txiga Hollywood. Só ki txiga Hollywood. A sério, antis eu ta un vídeo di un senhora tambe, man. Pô, N fika impresionadu ku kel sinhora ta papia. Ah. Ma pronto, N ka kre ben di fala sobri kel senas li. Sofis fla, mi ku sodadi CV, ago otus sta bai buska vistu. Sofis, ben, mo, nhos ta troka. Cleide fla, oi Anilton, forti sodadi bo, otu dretu. Oh no, ser ben-vindu, ma. Tranquilo, Cleide. Gamer, sta faze reunião di inscrito. É pa nu faze assim, nu tem ki faze um encontro di inscritos, pessoal. Nka sei se nhos ta atxa interessanti. Vá fla, ya só, dona la ka ten noção mesmo, oh no. António Levy, flan si na Cabo Verde youtuber sa ta ganha dinheiro ku youtube. Odja, na Cabo Verde nta flau ma ainda não, ou ken ki sa ta ganha é un minoria, e si sa ta ganha, alvês ka ta txiga nem pa paga konta di internet, sa persebe? Mas N pode fla na nha kazu pesoal, ka simé N ta konsigi monetiza si nhas vídius i sa ta ten riseita. N ta akredita ma di li 5 anu N ta fla-u si sa ta da algun lukru ou nau, ka simé. Po projetus ta ba ta krexe i konformi ba ta krexe bu ta ba ta ta ten más aseitasons. Asime di empresas ta karinha bu projetu. I oji nu ta trabadja mas ku ku empresas internasionais, bu sabe, ki ka direcionadu pa Verdi. N ta kridita na ora ki empresas nasionais kumesa ta pusa na nos projetu, nu ta kumesa ta didika kada vez mas i krexe, bu sabe, persebi? Li ta fika un dizafiu pa tudu ke ke empresa txiga na nos. Nu sta li eu, ta bom, nu tene pesoas i axu ki ta ser un un ideia di partilha mutua i ganhus mutus. António, bon, bon, bon kiston li, ok? Cleide fla, Minis, irmã di Santa kobal fedi go, so ki morti e ka ta dizejaba el, ami e kontra algen ki ta dizeja algen morti. Urban fla, Vídius ta da-nu informason alvês en primeru mon, kuzê ki leba-u kumesa faze vídius? Oh, Akek, kes novidadis kriolu, kes sénas asi. Ya, uh, realmenti é un projetu ki é kuadrus ki ta sta li na kanal ki di vez en kuandu N ta ten uns ténpu N ka ta faze-l. N ta intendi ma é interesanti traze i da nhos opinions di sénpri lansamentus ki ta ten, akontisimentus. N bazia más pa ária di muzikal pamodi é u ki N ta sta más ligadu ku el, ka simé? Mas N ta kridita ma ku ivuluson di es kanal N pode sin abrange pa otus árias, ka simé? I mi N sta abertu, ok? I kuzê ki motiva-m é, é sabe ma, ma ten un mar di, di, di produsons i lansamentus na Kau Verdi, uh, muitas das vezes nu ka ta da konta. Nton, N ta kridita ma nu debe kria es, es ligason i, i, i propaga kada vez más talentus i kuzas ki ta kontise puzitivu li na Kabu Verdi. Nton, pur isu N sta li ku, ku, ku es projetu na YouTube i dizeju é bai senpri ma alén. I ku nhos apoiu, klaru, nu ta txiga la. Ou nau? Só nha dexa gosta la. Também nhos pode kontribui ku super chat, ok? Com qualquer kontribuison munitária é bem-vindo, ok? Silva fla Levi tudo bom? N kre sabe modi sta para di faze teatro mi ta curti bus trabadju. Pessoal, nton nhos tudo nton ó ki N ta faze live pa nhos faze kel pergunta li si N para di faze teatro ou si N ka sa faze. Bom, Ami N ka para di faze tiatru. So, tiatru tipu, ami N ka gosta di faze tiatru mi so, sa ntende kusa ki N ta fla-u? N ten tudu kondisons pa N pode fazeba mi so, ma N gosta di faze tiatru mas en grupu ku otus pesoas, N ta atxa mas interesanti. Ka simé, N pode faze ku nhas nhas primu, otus prujetus ki N pode ben involve nel, ok? I N akredita ma brevimenti nu ta ben faze uns alguns ideias ki nu tene pa nu lansa li. Nhos fika sienti, ya? Silva, obrigadu la. Lenira Rocha fla, Irma di Santa ten razão sim, pamodi Santa ka pode abandona si mai na Facebook ta da remoki, mai é mai. Bom, mi ka kunpanha kel stória la, pesoal, N ka kunpanha kel stória la. Mi N kunpanhaba stória di Santa na ténpu ki kontiseba kes. Pesoas ki angaria ki djuda pa ajudaba el, sa ntende? I dipôs di la N ka N ka sigi más, N ka sigi más. Nton N ka ta sabe la da li nha opinion aserka di ki sta ta kontise ku el ô si meius, ka si? Sófis fla, Santa faze un papel di atris própi. Camilo fla, Modi ki sai ideia di ser youtuber? Ideia di ser. Boa pergunta. Kes pergunta li ki N kre pa nhos faze, pesoal. Pergunta más pesoais, pergunta ki nhos ta intende ma nhos ta ba ta konxe midjor nha dizenvolvimentu. Li na YouTube, ideia di ser youtuber dja kumesa mutu anu. N pode fla nhos más di 5 anu N tinha kel projetu li na menti. Mas N ta kridita ma era nisisáriu krisimentu di mi mesmu i pa N tinha bagaji sufisienti pa N inisia un projetu i da sustentabilidadi. Nton foi so na 24 di janeru di 2019, es anu, ki N kumesa ta Olá pessoal, nha nomi é Anilton Levy, nhos sta benvindu a nha kanal. Bo ki inda ka inscrito, N ta konvidau a subscreve. Nton foi li ki N kumesa tudu i motivadu purke sima fla nhos, motivason ki ben a muitu tenpu, experiensia ki N ten ku otus youtuber ki N ta sigiba. Nton. Ya, nu sta li i ideia é bai kada bes más lonji i oji grasas a Deus N ta ta konsigi motiva otus pesoal, otus jovens a adiri a es a es a es projetu i a kria ses projetu na YouTube i a partilha ses opinion ku mundu, o no krese nos tudu. Obrigadu Camilo pa faze es pergunta. Cabo Verde terra sabi fla Anilton kes figura li mas bu ta ama youtuber poeta humorista. Ok primeru si ba ta fla humorista talvez bu ta bai mas kiston di ser ator ou faze teatru ser humorista ami nka bon na kela na kel parti di ser humorista. Ser ator, sin. Faze teatru, sin. Agora, humorista, faze un stand-up comedy, kes sena si, dexa pa rapaz. Asi, mi nka ten, inda nka adapta isu, nka dizenvolve inda kel area la, ta bon? Agora, ser youtuber, poeta y teatru, man, N gosta di poema, N gosta di skrebe poezia, gosi N sta fla-u, N sta nun fazi ki dja N arma abandona isu. Ka abandona, dexa di ladu, N ten txeu kuzas skritu ki N pode ben li i partilha ku nhos. N sta didika más a sena di ser youtuber i tiatru N gosta dimas. Ya, axu ki kel bu toka na kes na kes atividadi prinsipal ki N ta faze i N gosta di tudu es, talvês ku mesmu proporson, ka simé? Sofs fla é pa faze um chat so pa nos. Oh no Sofs, é po entra yo. Dotor, si bo gosta ou odja nhas video bu flan pa midjora e nos nu ta tenta faze igual. Yo, ami sta sempre bem vindo a a da nha opinion e a faze pessoas cresce também, pa nu cresce djuntu, po crescimento di um ta ta cresce kel otu, ok irmon? Ok? N ta dizejau forsa na bu projetu, kontinua kel ki bu sta ta faze, ami N ta ben odja bu video e dan fala na privadu, N ta dau nhas opinions ki bu atxa ki N atxa ideal, ok? Junior, rapasinho tentado, ídolo. Obrigado, mano. Seja bem-vindo à live. Deixa ali o questão, ok, pessoal? Não promete 10 minutos, mas conversa, só puxa outra conversa, por isso não está ali. Nós tem boca sábio. Urbon, moral, obrigado, Urbon. Obrigado por acompanhar nos live, já? António fla, yo, valeu, mi sta na Brasil, moral, bu ta txiga lá, mano. Obrigado yo, un abraço pa nhos tudo ki sta na Brasil, un carinho enorme pa pessoas di Brasil. N sabe ma ten un pessoa ki é brasileira, N pode ten otus brasileiros ki ta sigia, ma ten un pessoa ki é brasileira ki sempre ta comenta nhas vídeos e isso ta motivan txeu, sabe ma el sta ta prende fala kriolu odjando nha vídeos. Vieira, N curti entrevista ki bu faze. Top. Obrigado. Entrevista ku Bizi foi bom também. Apesar que me txeu profissionista naquela área de, de áudio e grava, uh, se nos rapara, caro fica ta passa toda hora. Então, de certo modo, desconcentra, você perde algum foco na, na, na o que você crê, né? Mas foi interessante, não consegui fazer bem feito. Vou aqui na Koja, está na canal, entrevista com Big Z, que também foi minha convidada especial daquela semana ali. Sofs fla Anilton ka sta faze teatru pamodi ti kai dja labanta i punoi dja das korti brinkadera axas ti kai ti kai grandi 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 produtor kabuverdianu nta admiral txeu i nta dizeja tudu di bon pa si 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 vida. pesoal i familiar i si vida profisional. El fla ma el bandona tiatru, kazame, ma N ta atxa, N ta atxa ma el ten txeu pa da, mésmu ki é ka frenti das câmaras, mas por trás da câmara, é un gaju mutu intilijenti i el sabe kuzê ki povu gosta. I N ta kridita ma ma el ta volta, sa persebe? I i ta meste más Tikai pa pa faze más diskubérta di más jóven talentu li na Kabu Verdi, kasame, pamodi Kabu Verdi é xeiu di talentu, é nesesáriu más Tikai pa pa produzi i faze. Nos stórias, ka sima kuzas di kabuverdianu spandi pa mundu, ka si? I mi N prende txeu ku el na prujétu ki N stive ku el, N prende, N prende txeu. Nton, N ten stadu ku aprendizaji ki N faze na nes kaminhada ki N stive djuntu ku grupu ti kai ta traze pa pa nhas prujétu pesoais, ka sima? I i i ki N ba ta partilha tanbe ku grupu undi ki oji N ta N ta. N ta faze kaminhada, ka si? I si na futuru tiver di faze un otu trabadju ku grupu di kai ku ti kai, ta ser un grandi prazer. Cabo Verde terra sabi Anilton bu sabi ma bu partisipa na un video pa inisia nha kanal Cabo Verde terra sabi N ta lansal manhan. Bom, ka sabia no, ma kila é surpresa. N ta ben odja nton. I forsa la. Dotor, faze se faze série di youtuber manos ou ma Carlos Chiquinha Pi e canal sem pressa faze N ten um, ten um projeto a ki des ki N kumesa ki N skreve N tene li sem pode so pa mostra nhos ma N ka sa konta nhos mintira ma N ka ta txal pa nhos skreve txeu kuza na nha notas di nha nota ki N ka konsigi txal si sen. N tinha feito, N tinha feito um, um bloco de nota ali assim que me põe uh, perna mostra nhos nhos toda. É, N faze-l foi na foi na 1 di 3 di 2019, dja bai désdi janeru, fevereru, marsu, désdi marsu ki N faze kel ora ki N ta kel-li ta txomadu di guion ô xê pa mo ki nhos krê txoma-l. Xa, N ka ta konsigi vira kâmera na kel koza li. Ali. Eli. Nhos odja. Humor kabuverdianu no YouTube. Carlos Andrade, Nelson Custódio, Mini Bla, Sem Pressa, Crioulo Stars, tal e qual. Nuno Caps e tantos outros. Por exemplo, kel-li N kumesa ta skrebe raskunhu, kel-li ta fla raskunhu antis di N faze vídiu, N ta poi la raskunhus. Nton, N poi la tudu pa mi N trabadja, faze piskiza i tudu más, pa mi kria un vídiu ki N kris faze. Primeru parti, klaru, ki ten txeu umoristas i pesoas ki ta faze umor na, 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 nau na YouTube, má prontu, na redi sosial nu jeral, ka simé? Nton, es sta li. Kel-li N ta, é sô pa responde Pergunta di dotor, ok dotor, sta li pa sai, N ka sai ki dia N ta ben fazel, ok? Na un vídeo N ta traze nhos tudu kes humorista la i fala sobri es. Virginie, N pensa ki dja terminaba bu stória di San Fogo, ti mi eu. Virginie, ka sta bon no, ku mi ku tudu. Gamer, bu sta ta pensa ter 1 milhon? Ami N kre ser, N kre ten so 500 milhon, 500 mil ki diu, so 500 mil ki N kre. Si N txiga la, N ta reforma. Sofs, anos ki sta pa li nu ten ki abrasa ne Anilton sta bon o nou? Garcia Mural, obrigadu dotor, manda munti emoji. Marcia Tavares, olá tudu ben? N sta na Monaco, N ta akonpanha na bus vídiu YouTube. N gosta txeu Deus ta akonpanha-u Obrigadu Mon Márcia É bon sabe ma algen na Móniku Mónaku sa ta sigi-m Ken sabe un dia N ba Móniku Bu aprezenta-m kel kola Oliveira Anilton kenha ki é bu prósimu konvidadu spesial? Nha prósimu konvidadu spesial N ka sabe kenha Ma pode ser un Pregu Pregu Pode ser un Beto Dias Pode ser un Xepá, Gil Semedo Un Maicon Maicon Jackson é more N ka sabe, N ka sabe, N ka sabe. Nhos fika, nhos fika atentu na kanal, ka? Alcides, forsa la, obrigado mas. António, un apelu la pa inscrito tambe. Pa tudu algen ki sta asisti pa da gostu isu ta djuda txeu bu kanal tambi sta odja li ma sta 32 asistindu i so 17 ka pa da gostu i so 17 ki da gostu modi minis nu da gostu pessoal António fla pa nhos da gostu na kel live li bon nhos dexa gostu N kre oia si António ten puder di poi nhos da gostu Camilo fla pamodi bu kanta Ta kumesa ta faze video di game Video di game Ami ta juga ka si kusa fla Quem sabe mas pa la ora ki mi poi internet mas rapidu na kasa un upload mas txeu Oji un di kes empresas di teknolojia di tipu di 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 internet na Cabo Verde faze un reunion ku mi ke pa N poi ses internet i tudu mas Ke pa N abandona kel ki N tene supostamenti N sa ntende ma N ka sabe N ka sabe N ka sabe. Vamos lá às perguntas. Pessoal, uh, em 35 minutos está sair, ok? Falando sério. Nhos fazer nhas perguntas então. Uh, tem alguns comentários que nunca tá chegando de hoje aparecendo, chama hoje. Uh, bate pop, super chat, nenhum. Ok. E valoriza. Oi, N ka sa ta oia nhos pergunta, eu para si. Ah, soft la, ben ku tranka na beat. Tranka na beat ya sta, minina. Pesquisa la. Tranka Fulha konvidadu spesial Danilton Levy sta li sta li. Garcia, Djo pensa na fazi entrevista ao vivo ku MC Prego Prego já já MC Prego Prego já já ta sta na kanal Danilton Levy nhos fika ligadu ok Uau temos 1 euro di Ronilton muito obrigado mano a sério ta motiva txeu uh, esse bu contribuição pessoal nhos oia nhos sigui exemplo di Ronilton li ki ia dexa-nu 1 euro na projetu, nhos tanbê nhos pode faze isu, ok? Muito bom, muito bom mesmo. Doutor fla, ou fazer react de música e youtubers pequenos. Olha, fazer react é uma coisa que ainda não sabe. Não pode fazer sem de alguma coisa, alguns projetos não pode fazer react. Tem ideia de fazer react, mas não sabe. Xepá. Óras ki, pur izénplu, N aumenta upload di nha internet, N ta konsigi faze dirétu ku más kualidadi i konsigi transmiti otus kuza, otus ideias ki N tene, bu sta persebe? I axu ki N ta kunpra un kámara ku más kualidadi pa faze tanbê dirétu. Nton, nhos ka ta odja na kel asi, nhos ta odja na kel asi. Asi, ka si, ka si, asi. Ka sei si nhos ta persebe. Ta reforsa li obrigado pa DJ uh, Ronilton. Muito obrigado. N ta deseja tudo de bom pa bu projeto, ya. Márcia fla, nu kre manda algun euro pa kontribui, modi ki nu pode faze pa nu manda? Márcia, boa pergunta. Nhos da 1 euro, 2 euro, 5 euro, ta, ta djuda-nu imensu dizenvolve kel projetu li i otus ideias ki N tene. Ka simé? Má si bu pode faze, N ka sabe si na undi ki bu sta ten opson di super chat, so klika riba del, undi ki sta un, un xifri, sena di dinheru, bu ta konsigi kadastra ku bu karton i dipôs poi ku un presu simbóliku. Dotor fla, Ou ta txoma ou faze minis pergunta na rua. Tanbê, ya, kel é bon ideia. Olivera fla, Na, nton sta da moleza propi. Junior, faze react di novu son di Trakinus. Ko fla ma Trakinu dja lansa, so si for gosi. Lançou, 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 lançou. Para quem não já lança novo vídeo, já. Você vai checar já já. Uh... Doutor fla, ou bai na escola e fazer evento. Ou não, tá ser interessante. Márcia, está na Mônaco. Ya, Márcia. Agora Mônaco, tu vai conseguir fazer aquela? Por contribuir ali na live direto, eu se consegue. Se não, tem outra forma de nós suportar minha, minha canal. Que assim, também deixa os link de minha PayPal, também que nós pode fazer doações. Mas para lá também trazemos alguns projetos sociais que que tá padrinha. Tem vários projetos que tá a padrinha pessoal, então muitas vezes nunca tá, nunca tá mostra na, na rede social. Mas quem sabe no futuro pode haver uma outra fórmula de, de nós também nós contribuir para para nós para nossa padrinhagem que a gente faz. Que assim Júnior foi gosto, já. Gamer, fala quem que, que massa fala. Domingos, boa noite. Seja bem-vindo à live. Já não está na reta final, pessoal. Uh, no 23, tive mais de 200 pessoas, ou 370, tá sei. Hoje ainda queria fazer esse live comprido. Uh, ali uma doação de DJ Runilton, não te frisa quem é que dá no suporte naquele projeto ali, para continuar a fazer. Obrigado, DJ Runilton. É a segunda contribuição ali na canal, que te esquece, mas também não estava lá na primeira que faz contribuição, ok? Uh, Camilo se fala qual que é o cantor preferido na Cabo Verde, na cada estilo. Não pode bem fazer um vídeo isso também, já para morrer gosta de fanhoso, fica comprido. E tem várias preferências, você entende? Tem várias preferências, mas ça va. Sobs Oliveira, Anilton, a boa que tem um apoio nesse canal que que é ali. Seu sapato, me não entende linguagem cotas. Bom, pessoal, uh, por hoje é tudo. Se me reparem, ele responde, acaba para ser um mais abrangente para bate-papo, uh, assuntos de momento, mas pronto. Então, desejo tudo de bom, que se me nós continuamos a apoiar esse projeto e sempre que nós ouvimos notificação, mas está live, nós bem, e sempre que nós ouvimos um vídeo novo, nós bem, nós olha, nós comenta, que se me. Às vezes mesmo que artista que nós que gosta e mesmo que coisa, nós acaba sempre para adquirir alguns conhecimentos, também nós põe no comentário, tá deixa nossa opinião para não criar, e querer torna a comunidade de Cabo Verde presente no YouTube, ok? Então, não tá fazer crescer e não querer para tudo quem é que está fazendo YouTube, na, que está fazendo vídeo para YouTube, uh, cresce. Vamos não saber, mas se cresce, manta cresce junto com us. Não querer para tudo junta e para crescer, para para não subir. Para nós é um monte no mundo, Cabo Verdeano é um monte, mas só que às vezes não tá, nós Cabo Verdeano não tem complexo de pôr um subscrito de flangosta do trabalho, parabéns, continua, força. Mas não tá fazendo coisa mariado, acredita, é capa de jornal na Cabo Verde. Assim, mas o que não tá fazendo coisa certo, esse que tá olhando nunca existe. Assim, é pouco que te aplaude, é pouco que te dá moral, que assim mesmo, manda, acredita, mas nós que se te hoje, que se te acompanha as live, mas nós se suporta e mas nós te contribui para não crescer. Tanto nos projetos pessoais, profissionais, ainda desejam nós tudo de bom, prosperidade, que tudo terá certo na nossa vida e nós foca naquilo que nós crê. Nós vai hoje a minha, minha poema, minha poesia que está ali na canal, nós apoia Nilton Levi, Boque Deus na boa vida. Nós hoje aquela é um projeto que fazer há dois anos, ok? Mas tem um poder na ele muito transcendente que se nós apoia na nossa vida, nós está conseguir alcança tudo aquilo que nós queremos. Nós temos que acreditar em nós que é o único representante de nosso sonho na Terra, que ele é caminho que fala. É algum filósofo, algum gajo que tá pensa bem pensar que para que ali e mim tá fala. Você tem razão, Aurora. A nós que é responsável de nosso sucesso ou nosso fracasso. Que não culpa ninguém para coisas de mal acontecer na nossa vida. Si kuza di mal sta ta kontise na nos vida, é pamodi nos, é pamodi nu sta rodiadu di pesoas ki ta krê-nu mal. Nton, nu nu ten ki ilimina isu. Bu sta ntende? Fala ku stranhu é é bon, kunprimenta é bon, toma bensu tanbê ta djuda. Kel-li é un padás di Prinsezitu ki el fla, toma bensu tanbê ta djuda. Bu sta ntende? Fla pa sta, kunprimenta más grandi, suri pa inimigu ta djuda, ô nton pa pesoas ki pa diskunhisidu bu pasa na rua bu suri ku el, akredita. Oji N nkontra ku minina si kamisa staba skritu. Quero um abraço N bai N da-l abrasu El fla pamodi ki ken ki sa ta da-l abrasu N fla-l bo ki pidi Dipôs ki ben nel mi tinha un kamisa ki sta skritu dá-me um abraço Ou quero um abraço Gosi N ka sta lenbra modi ki se kamisa sta skritu Ma N bai N da-l un abrasu Ka simé? Nton é kel-la ki mundu sta ta prisiza I na fin é suri I isu é mutu inportanti. Nu sta muitu fokadu na kuzas negativu, na kumenta kuzas ki nu ka kre, na bai na un múzika di fla, nah, bu ka ten un vós, nah, bu ta kanta fedi. Má nu ten pesoas ki nu ta atxa ma ta kanta ben, nu ka ta bai, nu ka ta partilha, nu ka ta fla parabéns, bu sta persebe? Nu ka ta partilha pa nos amigu pa nu fla, kel-li é bon son, obi. Má nu ten koraji di bai. Nhos intende kuzê ki N ta fla nhos? Bon, kel-li é asuntus pa otus kistons. Asuntus pa otus kistons. Gósi nu ten odja novu lansamentu di Trakinos, ok? Nhos fika fixi. Deus, nho dexa-nu vense purki mi N odja li na mi. El nós! Txiki txiki Ma txiki nha txau! Pa! batalha ki N batalha to ki dja N vense, Txau ma N pau kre txau tudu txau kel ki txau! sa ta batalha pa vense.